Wa ta'ala takok sapa jamaatun, sapa golongane sahabat Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takokane ngene, aqribun ana ta iku parek sapa Rabbuna pangeran kita. Panuna jihi mongko cukup bisi kita ing Allah. Nak parek cukup tak bisi tok, artine nek ndonga gak bengok-bengok. Amba itu entuk ado, nah ado jelas tak bengok-bengok panuna di yang parek tak dibisi antok, nak ado tak bengok-bengok. Yang sahabat yen beduwi-beduwi rene. Pada jalan mau tumurun obong ini wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nalikane takok sira Muhammad sapa ibadi anni saking masalah ingsun. Pak ini mongko sak ingsun qaribun iku parek. Parek nyinggung saking ibadi. Oleh ku parek bi ilmi kelawan ngelmu ingsun. Karena Allah iku pirsa ya parek. Fa akbar bidali. Ujibu nyembadani ingsun dakwah dai ing dungane wong sing donga ya daani nalikane donga sapa dai ning ingsun. Ora donga ning gone sebab. Dadi nyembadani dungane sing donga iku daani nalikane donga ya ingsun. Pamas bro. Dadi iki mutasawuf kelas tinggi. Dadi Allah nyembadani wong sing donga ida daani nalikane donga sapa wong ning ingsun. Ora kok donga ning sebab. Nah kita kan boten. Dadi misalnya ngene karo mantu sampean kepengin haji. Nak duwe ku nol iku dongane ora pati ya. Ya Allah kula kepengin haji. Tapi ora pati mantep. Jadi 10 juta. Ya kula kepengin haji. Iku luwih mantep. Jadi mantepnya karena Allah apa mergo wis duwe tabungan 15 juta itu. Dadi lah karepe Allah sekali donga ya jandaani. Ya jan donga karena faktor ingsun. Maksudnya faktor karena kudrat tuwa sing wasiat. Cek mau hal ramu kan. Dadi gak apa-apa misal pamjale ke donga mung cek kere. Ya Allah kula kepengin haji. Terus kok usah mikir bakal roti pun kaji. Terlalu urusan. Jadi gak apa-apa misalnya Mas Pur ya Allah kalau gue hidup sama lagi gak masalah. Ya orang sebab aja orang kesyarat itu tidak ada ani. Jadi orang dengar nih sebab tidak jalan. Gak apa-apa jalan. Orang mandi biasa. Kayak biasa mandi ya, gitu. Ramadi rakyat biasa ramadi. Saya tadi beli mongko beci untuk sopong akeh 5 ingsun. Wali minu bilan iman no sopong akeh bilan ingsun. Jadi iman kan ingsun. Orang kawan sebab lala dunia situ mau tewong akeh ku podo nompo hidayat. Ohilatin halal lakum kedua sirokabel atau siap. Apa arafatu po kumpul. Biman alif kumpul jima ilan isaiku. Guna tewang itu libasun nakum pakaian kanggo kowe wa antum libasulah. Tewang sira kabeh libasun pakaian ta guna. Dadi wong itu pakaian kanggo kowe kanggo pakaian kanggo itu. Iku sing kuwaruan dadi ibadah ninggalno zina. Mulia-liane wakal-wakal ulama. Lalu kula bolak-balik ngomong tentang jenengan-jenengan kabeh. Dadi ulama itu di ijtihad. Ijtihad itu sebagian akal-akalan. Nah, akal-akalan sebagian krono model wong Yogyakarta. Sopan tapi bedol gurih. Jadi ini orang kok gede wong Yogyakarta, gede karo mantan gak ngene. Sopane wong Solo Yogyakarta ku kacau. Kok sopane ulama Asia. Di ilmu zaman Nabi itu setengah Arab. Jadi jujur. Nabi nak ngendikan dia jangan nak kuat kawin. Fa inna wa ghudulil basar wa ahsanulil farji. Jadi Nabi istilah asline yo kasar. Fa inna wa ghudulil basar wa ahsanulil farji. Kawin itu maring-maring patem gak jelalatan sekaruan kowe ku gak zina wa ahsanulil farji. Terus niku Kang Kemanto, ketika periode ulama, terutama sausé kata ulama sange Asia, Qudus Al-Maruzi itu sange muru. Sing aran muadzab riyen, sing disara Imam Nawawi. Terus ora akal-akalan. Kok sawaru kawin nek krana kepengin demenan, kepengin kumpul. Terus dihalusno, kawin kudu niat nafsu. Niati anut sunah Rasul wis. Terus sunah Rasul maksudnya kawin, pun ninggal zina ada gak dipikir. Jadi Rasulullah ngutus salam kawin, sing jelas ben mripate gak jalalatan wa sonulil farji. Sono nang ngene, kawin niati ngekeng-kene umat Nabi, aja niati nafsu. Itu mau tambahan-tambahan akal-akalane ulama supaya bahasa tentang nikah gak vulgar, gak urusan murni seks sahabat. Tapi nek asli keng Nabi keng Allah malah mboten ngoten. Kawin niku ahsanulil farji, aghadulil basar wa ahsanulil farji. Dia betul nasi hati saya aman di satu angkul data pada sahabat. Karena wabudulil basar wasolulil. Bahkan sebagian hadis lebih ekstrim meneh. Ketika orang orang iso sodako iso apa terus orang orang fikir protes tanya nih Rasulullah lah alu dusur bi amalihim pedagang itu bisa sodako lah kalau sodako nopo kalau kiri
Terus jawab Nabi, kullu sulama minkum sedekah, kabeh sel-sel ning awakmu sedekah. Wa kullu tasbihatin sedekah, wa kullu tahmidatin sedekah. Sampai Nabi sange ekstrem ing wafi buti ahadikum sedekah. Kowe ngumpuli bojomu sedekah. Terus ketika sahabat takok, ayat ti ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun nate mireng. Mosok tiyang nekani syahwate kok entuk kan jaran. Terus jare Nabi Aro'aitum lawa do'ahu fi haramin akan ala wisrun. Umpama didakok ning pasar kembang apa ora dosa? Ya dosa Nabi lha iya. Nek gak pasar kembang dosa, nak kanggo bojone iku ibadah. Nah, berhubung ulama itu kesuwen oleh ngakal-ngakal ijal. Jadi kawin ngegengken umat Nabi. Kawin niati ibadah. Wah, akhire wong sing grogi akeh. Malah ora kawin yo malah ora ibadah, tapi tetap pencilaan. Jadi iku masuk dosa ulama. Jadi dia itu kadang meleset gara-gara gak jelas. Nah, asli kode Nabi kan jelas. Manis satu amgo enggak ada kalau ya tazabat. Fa inna awdulil basar wa ahsanul haji. Nah, ora kuat poso, jadi jelas dari Nabi agak kuat kawin poso. Nah, gara-gara diperah ulama kawin niati nafsu. Niati sunah rasul. Lah ya sunah rasul gak zina, sunah rasul gak jelalatan. Maksud sunah rasul itu kan yo urung kawin ora jelalatan, lah saiki piye wong ora. Lah saiki repot ora kawin jelalatan, bar kawin jelalatan. Terus sunah Rasul ning ndi ya? Kan tetep lho, tujuane kawin kan aku tulis basor, kamane gak jelalatan. Gak kawin jelalatan, bar kawin jelalatan terus sunah Rasul ning ndi? Dadi wong saiki kacau kan. Dulu ada gak jelas. Garane mustahil itu kacau darane. Lha sing sunah Rasul apa nih maksudnya? Sekedar kumpul bojo sunah Rasul apa dengan kawin itu gak jelalatan? Gak jelalatan, tapi apa jelalatan sunah Rasul ning ndi? Kena wong Arab malah ngerene pas waktu sik jelalatan. Waktu pelatihan seksual pas waktu gak karang. Betul. Lah iku malah sunah Rasul. Di bojo pelatihan seksualnya pas waktu malah sunah Rasul nomor piro malah kurang ajar meneh ora ono sunah Rasul blas ya. Paham gitu, jadi asli keng opong ya iki, jadi ya jujur mawon pangeran. Jadi uang itu ninggal kumpul wedok dina sungi ra kuat poso ya oleh angsal langgar bengi oleh. Nah iki terus apa jujurne alimah wa anakum kuntum tahtanuna anfusakum. Alimah bersa sapa wa anakum sak temene sira kabeh kuntum tahtanuna nyianati sira kabeh anfusakum. Bil jima' lailatul siap. Waqa adzalika umar wa ghairi wa tadari lan nabi fatafa alaikum. Di sahabat riyen ku engke Gusti. Jadi nak foto itu rino wengi ra ngumpuli bojone. Anggap suasana ibadah. Jadi gak bojo-bojone. Tapi tetep ae do khianat teger bengi kumpul bojone. Lah sesuk kan merasa berat. Hanya Nabi, gua poso-poso kok bengi-bengi ngumpuli bojo kula. Wa tadaru ilam Nabi fatafa alaikum. Mongkon obati sapa alaikum ngatas sira kabeh wa falanya pura sapa wa angkum sing sira kabeh. Jadi menyangkut penghalusan ulama Kang Romanto Kang niki sing kecelakaan wae termasuk menyangkut duit. Santri ora oleh kedunya. Kedunya niku kok Yahudi kok Nasrani. Ora ngono ora kedunya tenan, tapi ora berjuang tenan ora ada duit. Padahal piye hukum dasar berjuang wajah itu tetap diamalikum wan wasikum. Dadi gak iso menghindari unsur amal gak iso. Tapi menghindari unsur anfus ora iso lho, kok kiai ngeluangkan waktu bermulan, sampean ngeluangkan waktu berjamaah. Artinya dasar jihad itu gak iso menghindari amal dan anfus. Tapi gara-gara kita terlalu panjang di doktrin kiai-kiai, aja seneng dunia, aja seneng apa. Dia kita terjadi duit tenang, dia kita terjadi tenang. Leroni saya ketika jadi kiai gak kuat larang tenang, kena pilkada dengan duit tenang. Ya kan repot, tadi terus kacauan gitu. Jadi terus, jadi itu termasuk istihad si bluder. Jadi mulanya terus wonten istihad itu diulang. Atas ulama angkatannya Abdul Ala Al-Maududi, angkatannya Kisah Hal, angkatannya ulama-ulama ini kan mulai ngulang istihad malam kok. Agar sing sifatnya muktadul hal kondisional istihad dirubah terus. Kata zaman Ibnu Khaldun, beliau sejarawan. Bareng orang anggar fenomena khalifah kok gak bener, dia gak pro khalifah. Bareng wayai kejahatan ini Timur Leng gak ngawur teman. Siti Sunani ulama. Timur Leng itu pembunuh kelas wahid. Sebagaimana Tuhan hanya satu. Rojo butuh musik itu, jadi rojo muslim dia dipatahin kan. Tapi dia tetap aja di penasihat ulama. Ngajak ulama satu sejak wiridan bareng-bareng itu tetap bantu umum jenis Timur Leng. Ini pas sampai damai, ini mau termasuk manfaatnya jadi ini itu dan nasihatinya. Jadi ini kan rumah. Jadi menyangkut duit uang itu punya harta tahta wanita. Itu karena kita lama mengalami penghalusan.
Kalau santri misalnya, aduh kok fitnah wong wedok. Kadang resikonya kadang malah gay, seneng bodoh saja nih. Waduh nyurang untuk bujuk tenan, saya ngerti itu aja. Jadi kan, ibu ya resiko lah bodoh. Gua gara-gara didoktrin gak seneng dulu, yuk beri tenan, yuk itu berjuang tenan. Dia bodoh, kon gedeng tak. Neng kampung RT ora, bareng BKTP bingung tenan ngadepi RT, mergo ora oleh rata tak kebablas. Iku apa artinya apa-apa nak berlebihan resikone dhuwur. Waktu wong wedok ora payu kawin tenan, ento kawin payu wong sak entuke. Jadi hal-hal yang berlebihan itu repot. Mana kudu balik teng kitab buah. Jadi kita kudu balik teng kitab buah kan. Jadi balik teng kitab buah misalnya contoh paling gampang itu kamu sebagai karuan cara Allah wajah itu biamaliku mantusiku jelas. Allah ngibana unsur anwal, dia ngibana unsur anfus. Gak usah munafik. Podo. Cara Allah zina linas subuh syawat nanisa. Artinya untuk meninggalkan zina. Tobi ayat manusia butuh nikah. Yus nikah. Niati ninggal zina. Tata gengoten. Wes jadi tradisi dunia, tanpa kekuasaan itu gak berjalan. Mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Berarti rian ulama ya iso dari hal gitu. Mulai zaman Khalifah Ma'mun sampai zaman Timur Leng sampai zaman Soeharto sampai. Tapi seneng telu-telune ya keliru. Enggak itu dunia. Orang seneng ya keliru. Jadi tengah. Tapi yang penting mau cuma ada temen itu juga temen dengan ya. Dengan misalnya nak Sam Mustafa Sugesti. Diukur lah, ukur dengan itu diukur. Asa aku sepiro. Dia ukuran dewi-dewi, tapi jelas nak 6 menit lah. Suatu sampai. Mereka peta mesti ke, napa mesti melok. Ini kalau cerita menyangkut tahta ini sing real. Ngono Mas Pur menangi zaman Bali maksud. Nah, kula menangi guru-guru kula. Niki sampean wae surat Rum, kebetulan surat itu terkenal. Huli batir rum fi adnal ardi wa hum ba'di wala bihim saya ikun fi bit isini billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Elemen surat Rum. Jadi dulu zaman Rasulullah sederenge hijrah. Niku kekuatan besar di dunia itu kan Romawi sama Persia. Romawi itu ahli kitab, Nasrani. Persia itu gak ahli kitab. Majusi kok gak ahli. Lah umat Islam itu urung jadi singgasana, urung jadi satu power, satu kekuatan. Kere kan. Paham Mustafa, terutama wong koyo kowe, nek Romanto iki cek rada paham, meneh Mas Pur Kang Lukman. Buareng perang, Rom mbek Faris iku menang Faris. Rom keok, mulane cara Quran huli batir Rom keok. Rom keok wong mukmin susah. Mergo Mekah musyrik Arab terus ngene. Mat kancam keok. Wong Rom ahli kitab, kowe ngeklaim duwe kitab. Zaman iku Nabi wis suwi teng Mekah wis nunjukna nek di kitab Quran. Jadi kita sing ora ahli kitab, ya iso ngalahno kowe. Mulane Kanjeng Nabi susah ra karuan. Fibit isinin, kalah sampai periode 8 tahun. Terus lillahil amru min qablu wa min ba'du, kabeh urusane Allah. Terus wa yauma idzi yafrahul mu'minun, engko nak Rom menang meneh ning Faris. Iku wong mukmin bunga. Mergo Rom ahli kitab, Faris umat Islam ya ahli kitab. Padahal ahli kitab Rom Kristen. Iku artinya apa Mustafa? Urip. Iku ora iso ngindari kekuatan kutub ora iso. Diriyen wonten niki Romawi niki Persia. Wong Islam mau cilik teng mriki. Kemungkinane namung kalih pro Rom apa pro Faris. Lah Rom niku duwe kesamaan ahli kitab. Niki napa? Faris. Weru ahli kitab ini kode kafir, artinya kode kafir. Nah itu zaman panjenengane Basim Asy'ari. Cerita tentang murid-muridnya. Ketika jadi ayat iki kok perasaan ku Indonesia itu gak iso menang di Jepang. Tapi tetap sebenarnya Jepang ono sing ngalahno terus sing Indonesia seneng. Mbok sebuti inti nati jae beliau pokoknya perasaane ngono. Jadi dalam sejarah Indonesia ora gak iso ngalahno Jepang. Jepang tentarane kuat, teknologine itu. Jepang kalah be sekutu. Tapi ketika Jepang kalah be sekutu, Indonesia bunga tenan, bunga untung. Jadi artinya mungkin Kang Fuadin ya, dalam sebuah permainan kowe ra menang tapi untung. Indonesia itu nggak iso ngusir Jepang, bener sakit. Sing iso ngusir Jepang sekutu, tapi Indonesia untung. Dulu ya gitu. Jadi saat Rom menang ning Faris, wong menuntung. Mergo padha-padha ana citra ahli kitab luwe apik. Jadi itu jenenge tahta gak iso, apa? Dihindari. Jadi padahal ini dalam konteks orang main perang.
Kita belum menjadi satu kekuatan. Belum orang melok-melok belas. Paham ya? Sampai nggak wajah malah yang surat Rum. Jadi sama waktu mau surat Rum ini panjang ngaji ilmiah, kadang ngaji ilmiah. Sama dulu justru likur gitu. Alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim sahribun fi bitis ini lillahi amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahu mu'minun. Dadi rom sing menang kok wong mukmin sing bunga. Apa hubungane? Hubungane niku. Jadi ben ora mopo ngamen urip ku ben aturan, hitung-hitungan. Hitung-hitungan tapi juga krono politik, kan jadi ilmiah, jadi kalau nanti kepentingan krono mas, krono badi ya pas-pas ya politik ini di pas-pas ya kasus nomor biru, nanti ada nomor 270 nomornya bener yang biru apa soal ini kurang dengan sih wah aku sangat melotot lu, kamu biru kan mantu mau ketemu surat turun 290 kan gue jus likur aja sih. Boleh surat rum, surat rum. Mohon ya, tak wajak no ya. Surat rum jusnya selikur, sausnya surat Ankabut. Surat yang virus mau untuk pernah misalnya gak bisa. Nah kalau mari kitabnya aneh ya, kitab cetakan virus yang virus itu apa murah tanggung likur aku. Mohon ya. Yang kalau waca, huli batin rom ni. Pokoknya intinya ni ke rom, ni ke sekelirin ilmu ni ke rom ahli kitab, Faris orang ahli kitab. Lah, tapi ahli kitab rom Nasrani tu, Kristen. Orang Islam ahli kitab ya Islam dua nama Quran. Cuma ada kesamaan foto-foto dua kitab. Nah, kuncinya ni kurian, huli batin rom. Wahum terom ahli kitab, ahli kitab. Walabat ngalah no ing rom sopo Farisu, tentara Faris. Wale sulan orang no sopo Faris ahla kitab bal ya abudunal awsan balik utai wong ahli Faris menyembah berhala. Fa fariha mongko bunga sopo kufaru Mekah bidarika kelawan bola bati Faris. Wong Mekah bunga Faris menang mergo dianggap koncone menang. Wa qaulul muslimin padahal wong Mekah mek Kanjeng Nabi padha-padha ora perang ya padha-padha ora duwe kekuasaan. Fa fariha kufaru Mekah bidarika wa qaulul muslimin nahnu naghlibukum utai kita bakal ngalahno kowe kabeh kama walabat Faris artinya ngeten intine iki dadi mulai riyen nganti saniki ora iso dari cerita kubu-kubuan dadi tetep atus Timur Tengah iku saged ngitung apike kancaran Amerika kok Soviet lha mulai riyen ngoten dadi sing ora melok-melok lae akhirnya tetep melok iki wong Islam dereng gak ada daulah wong tesih teng Mekah Nabi yo pasukan. Tapi gara-gara menang Faris, ngomong nyembah berhala iso ngenyek Nabi. Mas, iku lho delok kacam keok padha-padha ahli kitab. Jadi mulai riyen ngoten niku sana. Jadi misalnya kemenangan sih ya, lho Pak Kaji menang, Kaji seneng kabeh kan gitu kan. Jadi psikologi ngoten niku wonten mulai riyen. Lha iku termasuk kesalahan sistem pesantren Kang Mustafa ya. Kita ini didoktrin berlebihan dalam sufi, menghindari ilmu Quran. Padahal ilmu Quran ini ngaten iki ada bakas tahta, efek dari tahta, efek daripada perempuan. Tapi wong pendidikan pesantren kita yang terlalu ini kelunuk kan repot sama Pak Adil. Macam kadang faktornya yang ini rapat tinggalin bareng kok. Jadi terus dokter uang berlebihan. Kan bodoh itu penting tenan. Santri ini Joko tua tenan. Bareng tuh bodoh santri tenan. Mereka kepaksa. Artinya akibat itu kan enggak karena didikan sufi sebetulnya kecelakaan ilmiah saja deh. Diduane kok gede dunya kere tenan. Bareng wae nganti nyai posisine reso sudah kok tenan. Mosok nyai nganti mati posisine mek disodakoi ya gak reputasi kan posisi disodakoi kan. Ya biar cara nabi kan karuan alia dulu ya keren alia dis sufla be posisi wong ngekeki tetep dihukumi luwe apik kan. Tapi gara-gara kekerenan nganti mati posisi dikei kan reputasi apa? Itu kudune kan kudu
Mulane kula niki nom mesti ikhtiar terus karo manut. Piye ngalkulasi urip sing nganggo santri yo maslahat tapi yo ora ado kok ilmu yo ora ado kok pangeran, tapi yo ora ado kok donya nemen-nemen. Kok repot. Lah dadi wali tenan sebut karo manut seneng Allah tok, gak masalah. Artinya kan terus wali tenan kan. Gedeng donya, gedeng tahta, gedeng wanita wali. Yo tetep ra wali kan repot. Ngatri suwe nih, udah beri satri kan repot. Aduh kerek sudah elek. Dah repot terus. Utama bareng selamat kaum itu isunya setengah dukun. Bodoh aja. Juga gara-gara sempat radi duit terus setengah dukun. Jadi intinya nggak dalam mana. Jadi sebetulnya zaman Nabi itu sudah ada peta-peta. Di Rom Faris dua kekuatan besar. Nak menang Rom, wong Islam senang. Menang Faris, wong kafir Mekah senang. Saat ini gini ngoten. Petane nggih ngoten. Nak menang si A dia akibat si B tidak. Komunitasnya gue punya akibat suaka terus. Iki maden dunya sampai belum butuh rito. Sekarang Allah ngono, dia menes ngono dinikmati ae urip. Mungkin kalau terus nang ini gue perbandingan mawon ben. Wae 6 wulan niki insyaallah khatam. Mau sing ngerapain ngaji semen brai mboten usah pamit. Nah, sing kula pamit. Kula sesuk kula brai berarti malam. Iya, sesuk berarti. Ahad Senin Selasa kalau berai bareng. Jadi mulai sesuk ngantos malam Selasa kalau berai. Malam Rebo nggak semalam. Guna libasulakum antum libasulan fataba alaikum afan. Fal ana maka ing dalam saiki basiruhunna waqtahu maka tabawa lakum lan golek yo apa sing ditentokno Allah ing sira kabeh. Wa qulu wasrafu hatta tabayyana sing jelas lakum wal khaitul abyadu min khaitil aswadi min al-fajr. Sumatimu mongkon nyempurnane sira kabeh asyama ing poso ilal laili maring wala tubasiru. Aja ngumpuli sira kabeh ing nisa wa antum akifuna fil masajid. Niku nekatan. Wae wong Arab iku ning masjid lha tetep wae waswah akan pelecehan seksual. Jadi pangeran aja mubasara wa antum akifuna fil masajid. Bukan. Tilka hududu wae iku batas-batas Allah fala takrufu. Adzalika yubayyinu wa ayatin linnasi la'allahum yattaqun. Wala tak kulo jomangan sira kabeh amalakum benakum bil batil. Ki jomangan dunya kelawan batil. Wis batil waktu dulu biya ila hukam lan aja numibano sira kabeh biya kelawan amal ila hukam. Ki jomangan perkara batil krana menang ning pengadilan. Mergo ngandalo hukam. Dadi mulai riyen nggih wonten menang-menangan ning pengadilan tapi hakikate tetep menang bil batil ila hukam. Ditakulu fariqom min amwalin nas supaya iso mangan sira kabeh fariqon ing kelompok min amwalin nas bil ismi. Bantum khalid sira kabeh ku ta'ala. Dari yayasan yatim piatu ben iso mangan krana yayasan iku. Yayasan saiki ku repot. Nggih yayasan yatim piatu kadang ben iso mangan. Dia pondok ben iso ngajono proposal repot urip saiki kacau. Gadi pondok ya berjuang tenan, nek nggih pondok digo alat proposal. Yayasan nggih ngoten repot. Lah tapi misalnya uang kok suci kabeh ora ono yayasan tenan. Jadi repot. Mulane nak Mustafa ngeluh misalnya wonten pondok saiki bayar larang. Ini pondok bayar larang tidak berdiri tenan. Aku gedhe nggih pondok ora ono pondok tenan. Tapi lain di ora ono tenan apa ono rada kecewa sithik-sithik. Soale pilihane sih kurang dunya wis. Sembarar. Nek mati wis khotimah repot-repot. Tidak kulo fariqom amwalina sibil isu antum taram. Ya saluna ka anil ahillah takok semua ngake ka Isra Muhammad anil ahillah sing fungsine tanggalan. Wong Arab itu niki 5 tabdu dadi kota. Kena apa tanggalan pertelo apa hilal dadi kota hali cilik. 5 krana apa tabdu pertelo apa hilal dadi kota hali cilik. Cuma tadi dimongkon ditambah-tambah apa hilal. Hatta tamtal ya sehingga kepek apa hilal nuron apane. Cuma tahu dimongkon dibali apa hilal kama badat. Wala takun lan ora ana hilal ka ala halatin wahidah ka samsi. Ini tak bulan ketok cilik suwe-suwe gede. Ora menisan bendino muncul kok srengenge gede terus wong Arab. Orang roh, bersih tanggalan ora. Terus kul iya mawaqitu linnas. Kul minta apa sira Muhammad iya te hidal mawaqitu pira-pira ngeke wektu linnas maring manusa. Wal haji lan haji. Wale salan ora ana apa albiru, apa kaapian. Iku bi anta tuju lan yen to nekani sira kabeh pira-pira omah min buriya saking buri-burine buyut fil ikhram. Bi antang kubu minana koban tadkhuluna min wa takhrujuna wa tatrukul bab. Wa kanu yaf'aluna dzalika wa samuna birr walakinnal birra man ittaqa tapi itu wong sing apik wong sing takwa waktu buyuta min ababiya kene kan betuwa sangka lawani petakwa ala-alakum tafusu walama sudah semasane dincegah sapa nabi ane beti sing betuwa amal Hudaybiyah ing taun Hudaybiyah itu tahun terakhir nabi haji derenge 3 tahun denge kapundhut
Fasolah halan dami sopo nabi al-kufar yang biro-biro kafir ala ya udah al-amal qabil wa yukhillu lan nyepekno sopo kufar al-Qur'an nabi maka salah sataya. Jadi santri iku keliru ning ngene lho karo mantan. Ilmu tarikh iku marir karo Ahmad. Ilmu tarikh iku mau dipek sitok-tok. Pada akhirnya iku nabi menang. Niku kekeliruan besar. Mboten santri tok kadang kiai kula balin malih ya. Di santri itu belajar dari Quran hadis itu hanya ngambil kesimpulan pada akhirnya Nabi itu menang. Tapi gak menghormati prosesnya sejarah. Nah, proses iso ngene Mustafa. Misalnya proses kayak tadi, zaman Nabi teng Mekah. Itu beliau punya status darani ahli kitab kok di Quran. Wong kafir Mekah nyembah autan darani orang ahli kitab. Nah dengan sendiri wong kafir Mekah secara psikologis lebih dekat dengan kekuatan sing jenenge tentara Persia. Nabi dekat dengan tentara Romo Kristen dianggap ahli kitab. Sebetulnya Nabi kalian ahli kitab bukan cocok muka kitabnya sitok Injil, sitok Nabi, sitok Kristen, sitok. Tapi ada satu kesamaan bodoh-bodoh ahli kitab. Ya sama riasa nggih ngoten karo mantor. Kados niki ya, ini mumpung kita baca langsung ya. Artinya ini biar kamu tidak mencurigai saya sekuler atau saya berpikiran modern. Ini ada kitabnya. Zaman Nabi Sulhul Hudaybiyah nganti ono perdamaian berarti wonten dua kubu. Paham Mas Bro? Ini yang tidak diketahui santri-santri senengane pokoknya akhirnya Nabi menang. Jadi dipikir sakniki ngeten Sulhul Hudaybiyah jenenge perdamaian. Perdamaian berarti ki ono pihak Nabi, ono pihak Abi Sufyan iku kufaru Mekah. Jenenge ono perdamaian ra ono perundingan. Perundingan iku ning ndi wae intine menghormati satu sama lain. Termasuk akhirnya Nabi menghormati ya wis, nak kue keberatan aku haji saiki, aku haji tahun ngarep. Nabi Sufyan oke, kue haji tahun ngarep, tapi jogo senjata, jogo pasukan. Iku yang Mekah tak oleh mau telung dino. Dan Nabi setuju. Intinya begini, betapa yang jadinya pemimpin Islam lain tetap ono perdamaian be wong kafir, be wong Kristen. Dan karena ini sifatnya jenis perundingan, ya ono saling ngalai. Akhirnya Nabi sudah Hudaybiyah, wis ning batas akhir apa masuk Mekah. Ada melakukan kompetisi, ayo kerso tenar kundur menghormati perundingan. Tapi santri roy kan akhirnya pokoknya menang, kemudian Mustafa bareng akhirnya penting menang. Jadi gak menghormati betapa dalam hidup ini prosesnya nanti ngoten iku. Panjurutane kan ngeten Nabi ngersano haji. Berhubung Nabi sampai Madinah wis ketok kaya raya pasukane akeh, tangkapane ahli Mekah iki Muhammad tapi balas dendam. Mulane Abi Sufyan ngutus utusan wis saiki papak ning luar kota. Jadi mulai riyen jen saya. Pemimpin Mekah kados Kanjeng Nabi Abi Sufyan itu saya. Jadi mulai riyen dua teori gue, jangan sampai perang di dalam daerah itu. Nanti kan takut perempuan sama anak-anak itu. Jadi kalau mau angkat musuh mesti di luar kota. Jadi misalnya Indonesia ini perang, itu misalnya perang di Malaysia di papak ngambarat, kalau orang perang ajuran lebu negara. Di mulai riyen nak perang mesti di papak keluar kota. Mulai kalau bolak-balik ngomongin Mustafa, terutama santri kok gue lunak. Jadi kudu jelas. Jadi mau sejarah itu yang detek. Memang akhirnya Nabi menang tapi ya wajar Nabi saat perang. Jadi zaman Nabi perang Ahzab. Itu kan kersane Nabi kan pasukan Ahzab di papat teng Medina. Rata-rata sahabat ampun menjadi di papat teng Yoga. Akhirnya kan Nabi nurut terus di papat teng luar Medina. Ya sama ini Abi Sufyan ketika melihat gelagat umat Islam berpasukan kapan gitu papat teng Hudaybiyah. Kharijah Makkah. Terus ngono ono Nah ini yang perlu sampean pikir betapa dalam proses ketokohan ini ada kecewa haji rasido. Terus ono perundingan. Lah perundingan yang ngalahin Nabi tahun itu rasido haji gondor, ngalahin Abi Sufyan membiarkan Mekah tahun depan 3 hari untuk Nabi. Paham gitu? Jadi udah sulit. Terus kok wong dagang lah kamu Mustafa. Wong sholat jadi buwe wong ora sholat. Kena urip itu macam-macam. Wong Islam, kalau ditombo, tahu taklek kula. Masudin nang ndang kula niku. Kula niku buwe Cina. Tugas kula niku ngetero anake sekolah ke gereja. Hukumnya seperti itu. Kena urip wis. Iya, ya ada. Enggak terus wingi kula awalan ngaji nanti cerita ono santri itu di gereja. Setahun itu orang stres, bareng ditugas kon golek WTS. Ada pajikan gitu golek no. Lega artinya mulane Kang Trio. Kula nu dadi ulama wis ora iso sombong. Karena ada sisi-sisi kehidupan yang ulama itu tidak bisa berkutik. Ya urusan urip. Gimana? Mulane kiai sombong niru-niru kiai cara kula. Soalnya aku tak fatwa nih gak nurut kafir. Urusan urip ora urusan fatwa tok. Ya urusan urip barang. Nek urip ora terima buru hitam sama buru Cina kelakon. Buru wong kafir ono apa? Kelakon. Kok kasus ngoten-ngoten niku. Iku muslimun tak saya til kafir kan.
Piye bisa sampean bayangno perasaan atas nama nasib sampean dure wujino mutut dire ngoten. Kon ngetro anak sampean ning anake ning gereja. Krungu haleluya ora tangisan. Bapak gue. Ah. Coba jawab piye, Jan? Muni salah satu di gue wujino. Minta mana jadi enggak tahu dia kirim mesti jam sampean. Ora iso ora kena serumpet. Iya, jadi nak maca tarikh sing muni iso aja apa. Maca akhire tok. Pokoke penting akhire Nabi menang cangkemmu, menang bertutur tahun iki suwe. Wala masukani beti amal Hudaybiyah wa shalah lan damai sapa Nabi al-Kufar. Sholahan berdamai, perundingan. Ala yaudento bali sapa Nabi al-amal qabil ing taun ngarep. Khilulan ngosongno sapa kufar wa corona Nabi Makkah salah satu ayam. Jadi Nabi ngalah kersa kondur gak sido haji tahun itu. Ambil, jadi ngalahin Nabi sebutin buatan sis haji tahun itu, ngalahin wong kafir tahun depan Mekah dikosongkan 3 hari. Pada jalan persiapan sopan Nabi Umratul Qadha wa khofu lan kuatir sopo sahabat Allah tafiyah yang tawaran ururi sopo Quraisy wong Quraisy wa yuqatilu lan merangi sopo Quraisy ing Nabi wa karihal muslimun kita lahum fil haram. Tapi jenenge perjanjian mbek Musa curiga ki ono. Kan syaratnya Nabi tahun ngarep haji ora oleh gawa senjata. Lah pikiran wong Islam enak wong kafir gak Nabi, mungkin jenengan pasuk tanah haram dibantai. Lah bantai ne wong kafir enak ae mergo wong Islam mesti ra seneng perang ning tanah haram. Jadi kan teorinya kan ketika misalnya Nabi situ tenang haji terus dibantai wong kafir agak berkutik. Mergo Nabi tetap akan pegang etika, gak boleh perang di tanah haram. Wong kafir tetap ora pegang etika wong kafir. Jadi wong Islam curiga. Dan nyatanya Nabi tetap purun. Artinya tetap terkaduan dalam seudan cara katanya Nabi orang ngono. Jadi kan ini wakari hal muslimun kita lakum fil haram wal ikram basyaril haram. Jadi nak orang Islam ini hasilnya rapat isrek. Tapi berhubung keputusan Nabi dia nurut. Tapi Nabi tenan lalar keajaiban Fatul Mekah. Lah cara Nabi repot. Mana orang kiai nakalan. Nabi Muhammad itu nakalan. Kok iso? Jadi ini tawakan di zaman Jibril, kini tawakan terus di zaman cangkemmu. Jadi kiai, aku nak ditegur Nabi tawakan orang mati dulu. Tapi ya, Nabi nak tawakan itu mesti kan itu Jibril. Lah kan enggak. Jadi ya, kiai nakal aku betul. Ini kayak kisah ini memang betul. Jadi zaman sampai tak cerita nih. Kiai paling tua segi kiai ini gitu loh. Cuma untungnya kiai itu rapati alim, ngalim pulau. Jadi dia kalau kok orang ngamuk maksudnya kalau ngerti, kalau nu tiang ngalim, ini buatin saya sombong ya, bro cerita. Saya mau sejarah. Zaman Rasulullah Hudaybiyah itu kabeh sahabat ayo protes. Wong sebagian perjanjiannya kan, mat, nah wong Mekah masuk Islam itu balik. Dan orang Islam masuk kafir oleh, terusah dibalik. Kan perjanjiannya kabeh kan merugikan umat Islam sampai umat. Jadi kan Nabi udah boboten sampai nangis jagale, kita tidak Umar takok. Jadi anu Nabi udah boboten. Alas Nabi hakin mahum fil batil. Kita ini kan benar, mereka salah. Bok perang mesti menangi kan Nabi. Allah maha ndak mat. Terus nulis perjanjian min Muhammadin Rasulullah. Jadi Nabi suka, "Mak, lah anak aku ngaku niki Rasulullah agak perang." Hapus Mas, ono Rasulullah barang. Sing dinali kan gabus boten purun kan keberatan. Tulisan Rasulullah. Terus karo kanjeng Nabi, "Dudono dia aku tulisane tidak." Jadi Nabi menyertai iso maca. Dia hapus di Rasulullah terus tulis Muhammad bin Abdul. Itu ruwet. Artinya ngeten bener kiai itu, tapi sebetulnya saat itu juga Nabi wis dikai tafsir ning Jibril satu rupiah tahun ngarep ana keajaiban Fathu Mekah tambah berdarah. Bener kiai itu mau. Ini jadi kula ro kiai iku ora pati janggal. Lha tenan pancen kaya Nabi perang Azab Badar pancen sejen tenan wis Jibril. Jadi kapal tenan jadi Jibril. Jadi kiai gue, aku yang tawakal juga. Aku gak mati tawakal, aku gila sakit. Kalau tinggal, nih tulangan kalah tentang aku. Tangan-tangan gak masuk akal artinya. Dia orang keliru teman-teman artinya zaman Nabi sahabat dia protes. Zaman Nabi ya Umar lah protes. Tentang keputusan Nabi itu protes. Tentara-tara Umar lah janggal. Ya Rasulullah kok ngeten lagi berarti saat itu pun orang kiai kuda Umar pun apa janggal. Jadi gak masalah biasa ya. Baik kurang ajar kiai itu tetap baik kurang ajar ya rusak tuh kan. Kalau nanti dijamin orang
Nabi tahu tawakal tahu jaminan sering. Zaman Mekah, nak zaman Mekah tak usah diusir lagi tiba Jibril kan artinya pas diusir kan terus tiba apa? Jibril zaman Nabi diusir ke Mekah tiba Jibril tak usah diusir lah. Artinya pas metu kan ketemu Jibril. Jadi kayak itu ya sesat berdua. Tapi cerita Nabi nakalan. Nah dalam mengkontumuran apa ini waktu itu bisa pilih lan merangi sira kabeh perang berjuang bisa pilih lah. Alladzina yuqatilunakum ning wong akeh sing merangi kowe ora tak ada tuh miwati batas. Inna Allah yuhibbul muqtasidin. Anak kowe diperangi ya perang, tapi saiki nyatane urung diperangi ya justru perang. Jadi sahabat khawatir kan ngeten, mungkin nak jenengan haji ya Rasulullah, teng Mekah terus dibantai. Jenengan ra oleh bosen. Ya, padahal dibantai kita sampai males jelas keberatan. Kok kita itu dua etika gak perang fil haram. Kita kan dua etika gak perang fil haram. Berjawab apa ya ngono. Kowe perang ning nggone wong sing merangi. Lah saiki urung kenyataan, urung kasunyatan wong Mekah merangi. Ora usah kuwatir berlebihan. Engko karwane nek diperangi ya perang maksudnya iku. Engko karwane nek diperangi ya perang ngoten lho. Ayat iki jawab. Lah nek ora diperangi ya ora perang ya kaji tenan. Waktu luluman merangi sira kabeh sakit tu kapane metuki sira kabeh wa akhriju min haitsu akhrajukum wal fitnatu fitnah ay syirku minhum wa asad minal qatl fitnah artinya sirik perilaku wa asad minal qatl lahum fil haram wala tuqatiluhum dal masjidil haram hatta yuqatilukum. Ojo perang nang Masjidil Haram sehingga mereka merangi nang Masjidil Haram. Fa in qatalukum faqtuluhum. Tapi nek nang Masjidil Haram lah mereka ngajak perang ya perang. Kada dikau temukan perang di jajaul kafirin. Fa in tahu. Nah nalikane mendo sapa ngake anil kufri was tamu fa inna wa ghafurur rahim. Wa qatiluhum lan merangi sira kabeh hatta takuna sehingga ora ana apa fitnah wa yakuna lan ana apa dinudin lillah. Fa in tahu fala udwana ila ala qawmin. Nalikane wis apa jenis mari sampai sirik falau dua naik alat ini. Jadi dia nak iku kang rufatin. Jadi sampean Mas Pur nak nyai iku beda nak ilmu nih nyai ilmu nih tepat. Ilmu nyai nggak ilmu adat. Terus ilmu adat itu baru mantap. Ada di kiai sing ra juga mesti fatwa cung seneng dunya. Wis ngerti wae ro generasi kowe re kira tenang nganti mati. Jadi terus naik pasar. Ya modho, cung seneng wong wedok. Mantrine Joko tuwa tenan, barang wis mendesak ya kawin sak tuwa tenan. Lalu di ilmu nih, nak nyai di ilmu nih, itu sunah rasul, tenang. Sunah rasul maksudnya rajilalatan. Ini kok kawin ini, untuk dipikir tadi diisi. Wis kawin tetap jelalatan, tetap sunah rasul kan? Wonten ngaji wong wis ora pasus tok. Wa aku ora dinulillah, ini tahu para duana ila rasul ini. Asyarul haram, utai syarul haram bisaril haram. Jadi wulan haram diwales kelan mulang haram. Artinya nak mereka menghormati syarul haram, ya kita menghormati syaril haram. Kalau mereka ndak ya ndak. Wal hurmatu te pira-pira kehormatan kisosun ngono kisos ana hitungane. Artinya ngeten ya. Kalau orang musyrik menghormati syaril haram ya kita menghormati. Kalau mereka ndak ya ndak karena semua penghormatan ana hitungane. Artinya ana hitungane kalau mereka tidak melanggar ya kita tidak boleh melanggar. Kalau mereka melanggar ya kita boleh melanggar. Yuk tasu bibis dia idan tuhikat. Paham ya? Jadi ana hitungane. Jadi wong nabok itu oleh ditabok, tapi orang nabok kok tabok ora oleh. Jadi pada wong mukmin kan kuatir. Nanti kalau pas haji diserang wong musyrik. Jare Allah ya aja ngono. Nah karuan diserang ya kowe oleh nyerang. Saiki wong nyatane wong diserang ya wis ora usah mbok pikir. Faman tada alaikum fa'tadu alaihi misi ma tada alaihi. Mulane rata-rata ulama Jawa mboten setuju model laskar jihad mboten setuju. Kita itu ora ono bukti diusir saka negara. Jadi kita ini belum punya bukti diusir karena sholat, karena di masjid. Sebab itu kita ora oleh ngusir wong kafir. Mergo wong kafir sing oleh diusir kan wa akhrijuhum yamin haitsu rajukum nil wa akhrijuhum yamin haitsu rajukum. Kamu mengusir mereka ya karena mereka mengusir kamu kan ngoten wa akhrijuhum min haitsu rajukum. Paham ya tengah ya. Berarti waktu itu ya gitu semua. Jadi fa in qatalukum kan wonten syarat itu cara nak fa in qatalukum ya fa kalau mereka merangi kamu. Mereka merangi kamu ya perangi. Nah mereka tidak merangi Anda. Paham ya? Jadi rata-rata ulama Jawa mulai zaman Basim Asy'ari sampai saat ini rata-rata betul setuju perang. Lalu nak wong khusus tak mas berperang karena mereka memang mubasyarah perang. Tiang Amboni
Iya, memang yang mudah cara perang itu. Nah, misalnya tapi orang nganggo teori ijtihad misalnya, tapi kalau umat Islam Jawa tidak datang ke sana, umat Islam di sana, orang Kristen di sana itu nggak kewalahan, orang umat Islam di sana kewalahan. Kabeh barang nak nganggo ikhtiar akal, itu yo iso dibalik no be akal, dibalik terus nyata. Gara-gara pasukan Jawa teko ning Poso, ning ngene Ambon misalnya, wong Kristen di sana kan wong tenan, kepada-pada alasane nekak no. Kamu Mustafa, yang mulai tipikal kok sampeyan kudu akeh belajar kota-kota sing basaro. Mergo nek istihad guru betul ngeten zaman wong Cina minoritas diperkosa diusir. Alasane Cina ku kafir minoritas. Mungkin ning Jawa sampean menang karo mantuk, mergo wong Islam ayo. Tapi kok yo mikir. Teng timur-timur riyen termasuk Indonesia, zaman termasuk Indonesia. Ini wong Islam kok ada. Tenggene Ambon yang Islam iki ada dan mereka minoritas. Ketika ngerti saudara Kristen disiksa di Indonesia, balasnya saudara kita di sana tinggi. Balas kalau ada konco tenggene pundi Irian Jahe. Wah ini pun pondoknya masuk Alkaf. Ini pondok itu hukum tenan, rame-rame dengan Islam di sana. Jadi duduk tenan, begini padahal ini kunci ini. Jadi nak istihad itu saya hati-hati. Ke istihad itu menyangkut sensitif. Oh coba urusan menang, gue lah yang mikir nafsu semua. Misalnya, jangan-jangan aku gendel wani Cina ning Jawa, karena aku Islam kono kafir, apa karena aku balane akeh kono kafir, gue tuh ukur. Gue nang krono ke balam akeh. Artinya ketika gak balam akeh rawani tenan. Jadi kita wani krono kekuatan iman, apa kekuatan di kalja akeh. Gue jangan-jangan krono ngerasa kalja akeh. Artinya saat kita di Ambon atau di Maluku atau di Irian Jaya, saat kita minoritas. Kawan, jadi tidak semua terlalu repot. Ini menyangkut istihad ngoten iku repot. Mulane misalnya wonten kiai karo mantan jenengan niku sing wong kecukupan, kula ya wong kecukupan. Nak fatwa kok jurang. Kula sering matur ngeten putrane Mbah Mun. Gus nak fatwa kok jurang. Uripku riyen. Mesti uraan piye? Misalnya sampean kiai pepen nasib mampir atau guru Cina, Islam bisa sampai guru Cina kan sering kiai. Muka Islam ya wala yulale. Terlalu fatwa uraan. Oh Islam semangat guru Cina kok akal. Jadi lho fatwa kadang uraan hanya karena kondisi sosialnya lebih baik. Amun gale aku ora anak ngomong Mustafa santri sing mulya sampai guru ora salat. Nek kena urip sampean sering kan di kontrak wong ora salat. Kok dari gitu sakit mawon kan? Itu jenis fatwa uraan. Jadi fatwa sing sensitif, fatwa repot. Nah, gara-gara sampean kiai santri memaksakan anut fatwa itu, akhirnya mau buru Cina, buru Islam rakyat. Itu tenan, sakit tenan. Paham ya? Ini resikonya kiai itu ya. Jadi sebagian fatwa nuruti adat yang Nurwanto, bukan nuruti ilmu. Nah nuruti ilmu kan jelas. Nah nuruti ilmu kan wong Islam sing apik. Nah ambek wong kafir sing apik. Nah mereka elek oleh kita ngeleki. Nah ora elek ya ora masalah. Kok zaman Nabi sesuatu dia. Gara-gara nuruti adat, wong Islam jo buruhe Cina. Lha nak kepingine ngono, kepingine kabeh Islam ora kepengin buruhe Cina. Ora usah ngono kabeh wong ora kepengin dadi buruhe wong, ora kepengin buruhe Cina cangkemmu. Lha nek ora kepengin sopo menjadi buruhe Rumanto. Kabeh menjadi majikan, anu nuruti kepengin ora buruhe Cina. Yo juga agak deh cangkemmu, Mbak. Sing apik enak fatwa. Ora dipikir, mulane iku. Kang Pak Din kula alhamdulillah, maca canom lan kula berdalem cita fakir marung jam. Kula masuk bojo kula mboten wani, anggere kula wonten kamar, kula iku kula trauma fatwa-fatwa sing gak dipikir sama. Artinya selain ilmu kados Quran hadis kudu mikir suasana sosial kita itu kudu dipikir. Sehingga nak fatwa mboten uraan. Kadang kita menuruti ilmu, misalnya Islam ya Allah berfatwa orang itu untuk buruh Cina. Iku maksudnya piye? Tapi orang mau jadi buruh. Macam Islam yang tak kau mah buruh Cina. Buat tak kau mana yang mau jadi buruh? Ada yang jadi. Lu fatwa orang aja nih. Itu bener lah buruh. Yang bener gak ngono Islam lu. Tak kau ibu hukum Islam jadi buruh Cina. Hukumnya biar hukumnya rasa tentang ikut. Macam mana? Hukumnya rasa tentang gitu. Artinya nak. Karena kondisi mungkin ini masih kan Cina. Oh, itu orang hukum halal haram. Hukumnya melarat ya hukumnya rasa seneng itu. Kuasa dong.
Paham gini, jadi walau hurumat kisos utawi kehormatan ono aturan, ono hitungan. Jadi malah nih famani tada alikum yo pak tadu alih yo bimis lima tada. Jadi gue nak diani ngoyo, wong yo wales ngani ngoyo, tapi sesuai ngani ngoyone wong iku. Tapi ngenteni diitada loh, ngenteni diani ngoyo. Jadi ngusir ngenteni diusir, merangi ngenteni diperangi. Orang apa-apa kan fatwa. Apa pun aturan ini. Iki ayat Madaniyah. Jadi kemungkinannya tidak mansuh. Jadi kalau baleni ini kelebihan ini surat Baqarah itu Madaniyah. Jadi cara usul fikih buatan mansuh. Jadi ini ketentuan yang tidak mansuh. Wattaqulan wa jasiru kabeh Allah ing Allah wa alamu annahu ma'al muttaqin. Wah sumber debat Gus-gus sing mapan-mapan perkara fatwa urusan sosial. Mesti menang kula lapangan. Kalau mau lapangan, kalau mau ngalim, jadi artinya kalau dibantah Quran, kalau hafal Quran, dibantah lapangan, kalau orang lapangan. Ini mau misalnya takoi gimana hukumnya umat Islam jadi buruh Cina, jadi buruh orang Kristen. Kalau dia kan sering musyawarah Ustaz Gajah, itu standar orang hukumnya orang enak. Itu haram karena Islam tidak lupa orang haram apa? Sekarang murah hari jenengan. Umur masalah umat itu kiai haram. Oke, itu rasa jadi haram. Kiai masalah umat lagi haram. Kiai murahan itu. Satu kali ngeten zaman mulai ngaji karwan santri mukire wajib nomor syariah jadi kiai murahan kan. Ini kiai murahan. Tapi apa ada? Sing kere itu terus mau bayar yang murahan menang. Karwan jenenge kumpul wong gak iso ngendari jenenge bayar listrik, SPP. Jangan ra iso protes kayak bodoh. Ndi wae lah. Bodoh jadi taala kok bayar. Cangkem murah. Bodoh LPLN bayar to listrik ya. Cangkem murah. Sing kere ora, kamu kan itu sami ora. Misal bodoh kok bayar ya ora. Tapi kiai memaksakan wong kere kon bayar ya ora. Ya antara niku gitu. Lelahnya kita mikir secara jernih itu masalah kita itu apa? Itu cukup menubur Cina haram. Nah, cara aku, wanita aku pengen tenan jadi buruh Cina. Di dua mana kabeh wong mau ben jadi buruh. Total, buruh Islam lah yang mau kan wonten aja. Taman seneng jadi cadal. Kan gak seneng ini jadi kiai ini itu kan apa jadi cadal. Ah, nuruti kepengen. Bener kok kiai mau aku rasa tawakal gak ada nabi. Masa aku pak, dia ngerasa tawakal di dhuwur nabi kan biasa, nah merasa di dhuwur orang. Watakulan dia sira kabeh Allah ing Allah alam ulang ngerti sira kabeh ana wae tetep Allah ma'al muttaqin. Walam